Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes no ta tenta ningun hende. Mi kier a invitá bo pa ban den orashon i ban papia e Palabra di Dios aki saká for di e buki di Santiago, kapítulo uno, versíkulo diestres. Ban papia huntu ku mi den orashon. Tata Santu, Dios di amor, Tata Eterno, nos ta gradisí Bo ku Bo a manda Hesus pa resistí i vense maldat na nos lugá, pasobra di nos mes nos no por vense e malu. Den Hesus nunka tin skuridat, solamente bondat i lus. I nos sa Ku Hesus a vense piká i morto, i awor Hesus ta transformando nos bida na Su imágen i na Su semehansa. P'esei, Tata, awe nos ta resa i nos ta pidi pa Bo yuda nos i no laga nos kai den tentashon. Tene nos leu for di e tentador. Tene nos leu i no permití nos pia subi riba tereno di e tentador. No laga nos bai den kurá di Satanas, pasobra Dios bo a bisa nos ku abo no por wòrdu tentá dor di maldat. Anto abo mes tambe no ta tenta ningun hende. P'esei tene nos hopi leu for di tentashon i hala nos bista for di tur loke ku por separá nos for di Hesus. Siña nos, o Dios, pa nos por sera tur porta di piká ku e tentador ta habri nos dilanti. Pa e no haña chèns den nos bida, o Señor Dios. Siña nos kon pa odia loke Dios ta odia i stima loke ku Dios ta stima. Esaki nos ta resa i pidi den e nòmber di Hesus. No laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Amèn. Den nòmber di Hesus. Danki, Señor. Podisé bo dilanti bo ta mira un seru di problema finansiero i bo no sa kon pa move e seru di debe for di den bo bida? Kisas e prueba di embaraso a sali positivo i awor Bo dilanti bo ta mira un seru di abortus? Bo a deskubrí ku bo kasá tin otro hende i bo ta pará awor dilanti un seru di divorsio? Bo ke sa kon pa papia fe ku e seru bo dilanti? Bo ke sa kon pa enfrentá e seru sin ningun duda i bis'é sea kitá for di einan i sea tirá den laman? Papia fe ku e seru. E buki aki lo siña bo kuantu poder tin den bo boka. Lo bo siña papia fe ku tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. E nivel di bo fe den Dios lo oumentá aun mas tantu i tur seru ku bini bo dilanti lo sakudí, lo hala kita, lo move bai Den e nòmber di Hesus, lo bo nabegá den un biahe di fe i lo sosodé ku bo segun bo fe. Buska bo buki, Papia Fe ku e Seru, e di tres buki skirbí pa Nairalyn Felicia.